Hello, good afternoon. Maringphāli khalei, ini khaniwui masamkaphang hi kachāng akha langkahai thai. Ngalangzar thuihaokida atam mamikharwui vang kachungkha ningaimai. Arui hi ishiwui project akha lei, interior project akha lei, rālaga apam hi mathālāk eina horcham miyan khalei vang eina ai, thāda ini khani khararchan akha sālāk haosei da atam hi ngapaikhuiluida khaleina. Ningshi nana iwui YouTube channel li rāda khaleiwui vang. Thuikahai zingkum kala aja rāshungda aruihon ithumna wuk khananglāk eina nana ina pākhuida khalei khanuithot kachungkha mirinwui purpose maleila, kachakhalattawui mirin eina tangda khuithuikahai shokda lei ithumwui community li. Hi aja ini khani machuk rānhaira, ini khani thukmeida theikhangarok, akha eina akha share sāngaroklaga kānkā khangarokwui atamna kaji hi phaningkhuida lei. Ina himang hi hāngngai, ithumwui mirinli kachot ringkashi, pukhangapa, khi sāhaonikhala kaji makathei atam kachungkha ngavā papo. Chithākahai atam chitharanli ithum akha eina akha technology shichinlaga nika or khikha sānikhala kaji thāda ithum akha eina akha connect sāngaroksa kaji hi nali hāngngai. Ina theimei kaji maningmana, or nana theimei kaji maningmana, kachot kahai atam chitharanli khipākha maleida leimala akhava, khipākha malei akhava nawui vang ilila contact sāmilu, ini khani Facebook lila message sāngaroksa, Instagram einala ngahānngaroksa, or WhatsApp einala sāngaroksa, call eina comfortable masāngaroksālala. Chithāda akha eina akha hāngshok khangarok atam chitharanli ithumwui kachot chi vānmei, otphun chi ngavātāpai, khikha masāmirar sādala, khikha masāmithei sādala, ina nali ichothaira da kahāng atam chitharanli nganākhami chimang chila pangshap kachungkha lei. Chieina ithum khanuithotbing akha eina akha katong kāngarokta purpose, ithumwui mirinwui purpose chi hakmeida phaptākhuilaga, theikhuilaga, yangkhuilaga zatvāngarumsa kaji hi hāngngaida lei. Nawui vang i leida lei, iwui vang na leida lei kaji chi phaningkhuilaga ninglāk eina leida lei. Next episode li samphangluisei, na ringphālāk eina pamsālu. Thank you so much.